Ааԥын егьырҭ аусурақәа инырваргыланы амхурсҭақәа рыцәаӷәара иаамҭоуп. Мызкы иалагӡаны Гәдоуҭатәи амашьынатехнологиатә станциа амеханизаторцәа ақыҭақәа рҟны анхацәа рыдгьылқәа рцәаӷәоит, аха дара аус ахьыруа аҭыԥқәа еиԥшым. Џьара инаароуп, даҽаџьара ахаҳәи аҵлақәа рдацқәеи рацәоуп. Убри иахҟьаны атракторқәа аԥхасҭа анроуа ҟалоит, аха аԥышәа змоу амеханизаторцәа рнапала еиҭашьақәдыргылоит иаарласны. Иахьатәи амш абеларусқәа 10 ҳамоуп, агусеница зҵақәоу ҩба ыҟоуп, акы Ҟәланырхәа иҟоуп, акы Мгәыӡырхәа иҟоуп, акировец ыҟоуп, 13 трактор иахьа арықәгәыӷратәы аус руратәы иҟоуп. Иақәтәақәоу аҷкәынцәа, абарҭ 10 исҳәаз, 13 исҳәаз аҷкәынцәа еиқәшәоуп, аус руеит. Уаанӡа аус зуқәоз роуп, аҷкәынцәа бзиақәоуп. Аремонт аганахьала ҵыԥх-ҵыԥхцәа иҳацхрааит ҳминистр Џьопуа Беслан Циба-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит, сынтәагьы сшәыцхраауеит, иҳәеит. Иҳәатәуп, адгьыл мчымха аҟны акәаҭанақәа ирҿоу ацәеихақәа шыԥҽуа, мамзаргьы ишцыгәуа. Убри ашьҭахь дара Урыстәылантәи иаахәан иаагатәуп, рыхәгьы мариаӡам. Гәдоуҭатәи астанциаҿы ари апроблема рхала ирыӡбарц азы агаз зҭадырчуа абаллонқәа ԥҟаны ацәеихақәа рыҟаҵара иалагеит. Абри ацәеиха кислородный аблон иалхны иҟаҳҵеит, иԥҟаны, иххны, оглубительқәа аҭаны, абас еиԥш иҟаҳҵеит. Иԥаҳшәақәахьеит, иԥаҳамшәац ыҟоуп, аҟаҵара ҳаҿуп, хԥа иахьа аусура иаҿуп. Иахьазы Гәдоуҭа араион аҿы амашьынатехнологиатә станциа амеханизаторцәа рыбзоурала ирцәаӷәахьеит 40 гектар адгьыл. Ас еиԥш аусурақәа ирыцҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.